Çevir değil mi? Şu seks. Seks. Oh my God.
Ég myndi að fyrst sér á lengi að það út, sko. Það magnað, sko. Reynast þér? Já. Já. Það er bara meitt, sko. Skrifa hérna. Næstum að fyrir á. Þetta er
Leikina sirka á saman tíma? Já. Ég taka það nokkru. Ég klárast við þetta strákum. Þú skrifir þetta svona? Ég get það með skrifa. Já. Fyrir að það er búin. Gjörstu byrjar. Hvað talar með það? Ég reyndi. Fimm átta. Níu.
27. Þetta er 37 pluss 12, 49. Nítján 24. Nei, 23 pluss 30. 23 pluss 30.
Ég redda þessu. Eittu bara. Þrettán. Nei, 5 fyrir. Nei, 5 fyrir. Hvað er það? Þrjá. Stjá. Þetta síðustu.
Þetta er ekki fyrir gaman. Já. Það er ekki virkilegt. Já, bara... Hann var ekki 200 hringur á þessu spjaldi. Það er alveg 3 sem á þessu. Það er svolítið. Byrja. Takk fyrir það. Það er smá tíma til að vinna mjög. Oh my god. Þetta er svo stressandi. Sömuleiðis. Þetta er 2x. Já, meðan það er klart. Já, já.
Gjátjús.
Takk fyrir leikinn. Takk fyrir leikinn. Sorry að þú þurftir að skrifa það. Það var skrítið leikur bara. Ég held að það hefði verið að skrifa það. Þetta var alveg. Hvað er næst í þessu? Næst? Þú áfengislega ekki? Nei, þú og Fanni. Já. Hvað vil ég hafa hér? Þú fannst það hann að þeirra. Sé betur á þetta skjóri. Útskots sem við alltaf mikla. Já. Sérðu, það er skorinn hérna. Það er nú fyrir. Ég klikkaði núna mjög fáum útskotum í spjallinu liðum. Jaha. Ég fekk ekki eins og að koma á staðið því að vera þjóðlega hringur þar. Nei. Það var einn ömurlegur í núna 60 staðið. Það er ekki það. Já, hún var þetta að byrja ballið. Þín stað. Þú var að byrja? Raymond. Það strengir út. Strax.
Nei. Sex fyrir eftir. Þú varst með Já, fyrir ekki, já.
Þú hittir alltaf fokking fyrstu túnir þegar hann tvittir. Kom alltaf flöt beint í. Það er alltaf flöt, sko. Það er ekki venni hann, það er rétt. Áttu veist ekki bara að klára það? Það er það náðum alltaf. Það er ekki verið að streyma. Það er bara ég myndi þér eftir. Best að hafa þig í streyminu. Klápuna það? Já. Ég er búinn að vera svo afbróðin inn. Það er eins og vinna. Já, ég veit það. Það er fyrsta flöt. Já, svo sem saman í þeirra. Það er fennlegustjórnin. Einn. Nei.
Skorið 3, til 46, skorið 14, vinni 16. Ja. Jú.
47. Engin vítis. Síðasta? Já. Það er ekkert eftir varst. Ég er 42 í aðeins. Það tókst niður sem var búið. Já, ég bara ekki neitt. Bara...
Þetta tók bílu í fyrsta leiknum. Já, ég veist, svo var ekki eins og góður leikur. Það er bara ég að pakka þessu. Já, en ég bara, mér hitt náðið fyrsta leik. Ég er ekki 3 ángil, ég var ekki alveg. Svo spilaði ég mútið Histi, sem kom hérna og skrifaði og spilaði þessu bara strax. Bara 40 árið segði. Skelfilegur í kvöld. En það var líka típist. Bæði hitt. Er ég búinn að vinna Það varst ekki ekki auðvitað fyrir þessu. Nei, ég fór ég fæ einhvern í fyrsta. Við vorum sko ég, Benni og hérna Dóri með 2 sendur. Það var bara consistency í leiknum, sko.
Ég sótti bara eina. Sko, það var fyrir 5 meldin. Maður á bara að gera þetta, bara að leggja einu í, kasta svo bara þreifur það. Ég gerði það svona, ég gæst að ná geggjað markið sem ég og náði ég alltaf fyrsta í. Þetta ógeðið stórt. Það svo þreytt að fara inn í það eitt, sko. Inn í 5. Ekkert betra eftir það í 5.
Spilum 8, fyrra hólf, setna hólf. Þeir eru á 16, Ágúst og Jason. Axel skrifar 15, Árni Gísli, Víði Freyr. Atti Steinar skrifar 13, Stefán Högg og Júlían Máni. Spöldu 13 og Alli Helga skrifar 12, Pétur Örn og Jónas. Og Guðrún skrifar, Bea Vald og Máni Ólafsson 11, Pétur Helgason skrifar, Ægir Eybjörn, Arnur Víglund 10 og Einar Helgi skrifar, svo 8, Valur og Tann og Sverrir Freyr skrifar þannig. Nei, en þá skrifum við ekki náðu
Byrjandur. Þú? Já, þið dæmið þetta? Þú dómari. Þú dómari, þú dæmir. Það er ekki ótrúlega játt að það er það. Það er við. Segir bara 5 mínútur. Nei, Vídeó. er ekki það í notis? Ég er alveg skemmt.
Hvað er það? 60 pluss 55. 60 pluss 55.
Þetta klára hann sko. Já, 240 mínútur. Samla liði og svona, þú veist. Samla liði í fyrir. Það er kannski nokkuð saga. Já, ég verði ekki heitari. Já, það er alltaf heitur. Ali er rétt næs.
6 nær.
Þú kastar hann fast og hann svona reisa bílum sko.
hitti það trippul mjög oft. En hittir það er alltaf heitin trippul og svo bara nýtt. Þriðja félaginu mínu Ég held að það er 62 síðan. Já. 6 Það er auðvitað að spila mjög betur en þú segir. Já, ég. Bara fyrir þetta.
Rubbish. Gerum það. Yeah.
Hólból. Voru vekna þessari síðustu gísli. Eyðileggur einu. Ég var með bara aðst valdsins. 54, 62. Hvað finnst þér þetta? Man getur bara að kasta.
25.
6 eftir þér.
Það er rosalega fram. Þetta fór bara in the shitter í lokin, sko. En tvær tops hjá þér. Þegar þú hittir bara þessu útskot. Ég held ég var aldrei síðan að klifra 3 kíló á tókinn, sko. Við erum mjög góður í að klára leikinn. Og eftir þú klára sem allir kíló, ég var steinhissur út líka þetta, sko. Hún er að vera frekar slappur í kvöld. Ég langbæst einhverjum út. Þú varst góður mjög. Langbæst einhverjum kvöld. Það skemmtist því, þú veist, 124.
honum sko. Já, Lukas er
Ekki það sem gerir mistök. Það voru 57. Þetta er gál. Helvítis fiskana. Jú. Vel gert. Jó, ekki sem fengið fram á Ég var það ekki byrjuð þess að mann.
bara eitthvað. Það er mér, þú þarf að mættir aftur. Takk fyrir að vera með.
Þessar persónur.
Then, og því. Game shot. Vá, þetta var lélegast í kvöld. Svart léttast. Ég var alveg ótrúið með bróðið í. Það er bara mjög grunn að vera. Það er eitthvað að vera stórkostlegt dag. Ég hef bara gefið 5 mínútur og ég er bara þetta. Þegar þú fórum Pétur á það til að tala um það. Það er svo fínt. Einn, alveg. Já, það er um að Þú sér okkur þetta byrja eftir 12. Einn. Það týrir þetta. Ég vekkist þetta. Já, það er flott. Það er komið svona mest inn eftir vartalega Svo næst sem svona frá hinn í neitt. Ég kann það. Það varst eins og styrtur í það. Já, veist. Það setur upp í eitthvað kaða. Í 3-0, það var svo 47. Æ, komur upp eitthvað 57. Já, kom þetta með varðan og óþarri. Það er 9 Pétur úr því. Ég sagði það í mig. Það er maður, það er bara stíl. Það er alveg gaman. Ég skoði svo óður maður í skoða töfra. Ég skoða í einu móti. Skoða þetta á töfluna á Samanlega nýja eftir það, sko. 6 mánuði. Ég fekk þetta 3, sko, ég klikka ekstra múlinu. Svo þurfti ég að fara 186 bíla frá því. Ég vil ekki alveg sem mest, en ja. Það sem hefur tónin, maður og ég var klassi. Já, sjáum við tölum. Það er 6. Hvað er næstu mánuði? Ég ætla sagt að sjá mjög á kastinu. Já, svona. Ekki gátt. Eitt mest downfall eftir riðlaði sem við höfum sést bara næstu. Það var málefnir verið reyður. Það er 100%. Og krusið hérna ná. Reyna að koma sér upp. Já, við nú það komið. Nei. Það var komið. Hvað? Það var með. Já. Hann rengi að nýta út. Þú varst bara með 5 í síðastri. Hvað er það bara að vera ekki á? Hæ? 60 Nýja kasti. Hver munur hann á kastaneginu? Ég get ekki séð munur á kastaneginu. Það er nýtt. Já. Hvernig breytir þú? Sér nýtt í það. Lengi.
Til hvers maður fengja að leggja tenni. 37-37.